Jack, terus. Cia, Jack. Cia. Ayo, Jack. Iya, boleh, boleh, boleh jo. Jauh, sudah lewat. Ya, pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, selamat pagi. Selamat pagi juga, Tin. Apa kabar? Ada bae-bae, ada sehat-sehat, ada bahagia atau nda? Bahagia, lancar, ada senang atau nyanda? Ada senam. Oh, senang. Oh, senang. Ta kira senam hari Jumat to kote ini. Jadi ja tatau jo ngana bilang ada senam, ada senam. Ada senang atau nyanda kita tanya. Senang di hati, senang di pikiran, senang di mana-mana. Di penglihatan, perjalanan, samua musti senang, iyo to? Harus. Kehidupan musti ada depe kesenangan sadiki. Harus se tunjung torang pe kesenangan. Iya. Torang pe senang, torang pe bahagia, to? Iya, betul. Kalau nyanda le, bagimana le? Iya. Kapal ini Pakistan minta bergabung. Dari Pakistan minta bergabung. Kompende jo. Kompende jo. No, no, no. Mar torang pagi-pagi bagini, pagi-pagi so tatawa. Iya, musti. Pakistan mo bergabung di TikTok, tatolak. Hati-hati, Tin. Doh, kage dia bikin konop ini. Iyo, kage kembali cuma di Danau Wudu, bukan di Pakistan. Anda, dia tatulis di situ, depe, oh, ada depe alamat, dang. Bukan alamat, depe lokasi. Iya, toh. Kong cuaca saat ini cerah. Cerah. Secerah hati perasaan dan cintaku kepada pendengar dan penonton. Matahari bersinar terang. RRI khususnya acara Baober. Iya, nah, betul. Bagaimana ngoni pe hati dan perasaan pagi ini? Iya, senang-senang. Ih, bukan ngana yang jawab, dorang. Oh, dorang. Dong bilang, "Senang no." Kiapa dang? Mangiri. Ada penyiar cilik dang ini, dang. Bocil. Nael dang bagaimana? Oh, senang-senang. Nael senang atau ndak? Iya. Muka marah dia. Jadi torang pagi-pagi tatawa-tatawa, senang-senang. Setiap pagi torang musti kase semangat. Betul. Pa torang pe pendengar samua, se semangat torang pe penonton. Ada yang katu ada masalah, iya, atau mungkin bersedih karena sabantar tagihan so mo datang, koperasi, iyo, tagihan, apa, untuk bulanan. Bulanan, harian. Harian, iya, ada macam-macam. Dorang bilang tagihan selamat pagi. Kong belum ada persediaan, aduh. Jadi biasa jo, bicara jo bae-bae, belum ada, kasiang. Kalau belum ada, jang basambunyi. Iyo, jang basambunyi, kong ngana basambunyi, iyo, kong ngana pe pampele pende, dapa lia ngana pe kaki. Berapa lama tu om bilang, bilang pa mama, kalu mo bajalang tu kaki jang lupa bawa. Jang lupa ja bawa. Deng tau lebe biasa, "Oh, mama kok da pi bobaso?" Kiapa banya so dua loyang punung. Mo tunggu jo kalu dia mo pulang jam berapa. Jadi pagi-pagi torang so ciptakan suasana bahagia di rumah, mulai dari dalam hati pa torang, kong di rumah, supaya di suasana di rumah enak skali. Enak skali. To? Torang punya semangat hidup. Kita di rumah selalu untuk pagi-pagi bagitu, no? Iya, iya. Jadi enak skali, samua so tatawa pagi-pagi, iya, sanang-sanang. Biar so kadang rampa-rampa nyanda lengkap atau apa, biar akang jo. Iya. Tadi kita ada mahal, no. Tadi kita nasi dingin da siap banya. Iya, kong? Kong ta bikin nasi goreng. Aduh. Tapi anak bilang, "Rumah enak skali." Sedap itu. Tabawa, no? Bawa karena ada sisa dari ibadah, ada sisa ayam bumbu Bali, tabawa tiga panggal. Sengaja ta musti ingin pa ngana. Aduh, ini kong nasi banyak, apa, dong bilang bawang putih deng bawang merah. Ngana le mo kuatir deng kita pe mo masa. So itu le. Ngana kira kita nda jago mo masa? Ngana kira kita cuma jago baober? Sedang cake coklat kong ngana jago. Apa dang? Biar cuma itu jo ta tau. Jadi pagi-pagi apa jo torang mo bekeng, bekeng. Kong sudah jo mo ribut-ribut, sudah jo mo cari-cari hal to, cari-cari masalah, nyanda usah. Itu no. Sadap skali tu hidup kalu torang nda ja cari masalah. Mar memang itu kebanyakan, sama dia Utu bilang, "Aduh, kurang, tadi malam kurang tidor. Tabangun amper siang, nentau le no." Banyak pikiran berarti. Banyak pikiran sto, atau banyak apa. Banyak rencana kadang. Rencana kali. Kemarin kita kadang begitu kita. Kalau kita ada rencana ni hari bikin ini, nya nyanda mo tatidor, no, kong kita inga no itu. Bayangkan jo ngana, kita pe hari jadi masih dari 1 bulan, 1 bulan setengah, kita so nyanda tatidor ja inga apa ya, mo siapkan apa, mo bagi, butul ko maling. Kalau kita dapa inga mo, aduh, mo cari ini, mo persiapan ini, bagitu. Kadang nyanda usah pikir-pikir apa, siapkan jo tu hati, iya to? Perasaan, pikiran, to? Yang penting dong bilang, yang penting bahagia dan sehat. Ah, sehat, sehat. Kalaupun saki, bersyukur jo, to? Kita kalau sakit aja begini, "Terima kasih Tuhan." Kiapa kita saki? Terlalu mandi-mandi malam. Kedua, sapa suruh? Iya. Tidor nda pake kaus kaki. Sama deng Utu pe bos tu hari bilang tu, "Eh, bos, besok kote hari jadi," dia bilang, "Iyo tu, yang penting sehat-sehat." Di mana tu bos itu, eh? Paling apa dengar dia. Kayak, aduh, tinde Utu le so basindir le ini, iyo to? Torang mo salam dulu torang pendengar, penonton yang badengar di radio kacili, radio basar, di streaming RRI Manado, di RRI Digital, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Selamat pagi samua. Salam sehat. Ya. Kalau ada olahraga kecil-kecil, baguslah. Iya. Apalagi ini hari Jumat, hari olahraga. Banyak. Berolahraga bagi instansi-instansi, instansi, to? Banyak yang so putar-putar lagu, so di lapangan Tikala so punung deng orang bajalang, so mulai baolahraga-olahraga. Iya. Iya, so musti katu dong bilang, cari tu kesehatan. Iyo, cari. Kesehatan itu kasiang mahal. Iyo. Jadi kalau boleh mo bajalang, bajalang. Bajalang. Nda perlu ngana mo lari. Iya. Kecuali ngana lari dari rumah boleh. Torang mo salam yang ada di rumah, Utu. Di rumah tangga maupun yang ada tangga. Iyo, di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Rumah-rumah tahanan juga. Iya, semua, semua, selamat pagi. Yo. Torang pe lansia lagi. Iya, oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng tong pe ade-ade samua. Apa kabar samua? Iya, dorang bilang sehat-sehat. Yes, yes, yes. Torang pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Ya. Semoga diberkati terus, diberikan sehat kuat untuk menjalankan tugas-tugas sebagai pemimpin, to? Betul. Amin jo. Iya. Sana katu lantaran memang samua dorang pe, dorang bilang kadang-kadang ada masyarakat ja ta iko, ada yang namanya katu dorang mo pimpin, namanya to? Berbagai macam pikiran orang. Iyo, deng dorang pe pembantu-pembantu. Ada yang setuju, ada yang nda setuju, ya sudah, jalankan jo, to? So itu no presiden ada pilih dia pe pembantu-pembantu, menteri, kabinet merah putih dorang bilang. Iyo to, deng de pe anggota-anggota DPR, MPR, deng DPD. Iya, torang pe pemerintah daerah, Pak Gubernur, Wakil Gubernur, selamat pagi. Selamat pagi. Diberikan kesehatan terus, kekuatan, to? Amin. Dia sampe katu di wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, di kecamatan juga, di kelurahan, di kampung-kampung, sampe di lingkungan, Tin. Dorang bilang kapala-kapala dusun le. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Pala-pala itu. Kapala-kapala jaga. Jangan pilih-pilih kalau mo kase bantuan. Iyo. Kalau orang pe nama so kaluar, jang ganti-ganti. Jang ganti. To? Dong bilang, "Kiapa ta pe nama ini kong laeng pi trima?" Iyo, jangan. Itu orang pe berkat jangan tong tutu. Kalau torang tutu orang pe berkat, tong pe berkat akan dapat tutu lagi. So itu le, betul, no? Jangan so ada tu bantuan kong tahang-tahang. Tahang-tahang, nda usah. Nentau kote pala bawarong. Dia bilang, "Se putar dulu yang bulan ini punya." Mar nyanda, bukan di sini. Di sana, di jauh sekali. Di jauh sekalianan sana. Dorang bilang jauh di mata, dekat di hati. Torang mo salam juga torang pe TNI Polri. Yo. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Yang sementara bajaga di pos jaga, ataupun yang so selesai, atau yang lagi siap-siap. Iya, betul. Baru sabantar ya, salam-salam sabantar. Tin mo, nanti Utu mo bahas-bahas nanti di menit ke-30, baru tong baca komentar, saran, masukan, eh. Di TikTok so nda sabar dorang. Torang mo salam juga untuk torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, petani, nelayan, sopir, to, pedagang. Dagang, jangan lupa lagi tu dokter, nurse, perawat, dengan guru-guru, dosen-dosen. apa lei? Puskesmas, puskesmas, bidan. Jang lewat akang lei. Kalau lewat dorang mo bilang torang dang. Iyo, kage lei dorang so bilang, "Aduh, tu tadinya rupa da talewat kang." Memang kok so biasa ja balumpa kata Tin bilang. Utu bilang, "Kira-kira Utu biasa ja balumpa pagar." Nah, itu lei no, musti cuma ja lewat, salah lewat tangga. Oke, tong mo salam yang di perjalanan. Iya. Baik menuju ke tempat tugas ataupun ada urusan, ada mo ke pasar, keluar kota, hati-hati di jalan, ya. Semoga tiba dengan selamat di tempat tujuan. Yang mo dengar di oto, di motor, di bentor, iya, samua, samua pokoknya. Di bendi Utu jangan, di bendi lei. Lupa. Jang lupa pa dorang. Jang Utu bilang, "Aduh, ngana torang pe, ngana pe tamang-tamang reken ngana lupa." Iya, di kobong-kobong juga. Iya. Di pasar-pasar, di terminal-terminal. Iya, di bengkel-bengkel. Di pom-pom bensin. Selamat pagi samua. Di kapal-kapal, di rompon, di rakit, di parao. Apa dang? Pas. Di mana lagi? Samua pokoknya ada badengar. Jang lupa untuk kantin-kantin kantin pembangunan kote, iyo. Mana ada lewat to pa torang. Sudah tersedia, so rame, Tin, Utu lewat. Banyak kantin-kantin pembangunan ternyata. Iyo. Kalamaring Utu da melewati apa, danau, sekitar Danau Tondano, memang ada lagi kantin. So ada kantin-kantin pembangunan, ada yang ada orang da buka dos dang, lantaran katu dorang ada lubang-lubang to. Oh. Jadi ada yang jalang da tutup lantaran banjir, dorang da arahkan-arahkan. Dong, dia bilang, "Jang lewat situ dang." Jang lewat situ. Mar memang tu air belum turun. Belum turun, masih tinggi no. Berarti dia so badiang depe tampa situ no, dia so mo turun itu. So memang katu, so depe tampa itu. Dia bilang, "Kita kok pe kampung halaman ini." Jadi ya bagaimana jo solusi dari pemerintah? Iya, dari pemerintah mo bagaimana? Iya, torang masyarakat iko-iko jo. Dengan terpaksa masyarakat yang ada rumah di situ harus pindah. Pindah sto, kang. Kalau dia so nda turung-turung tu. Iyo, so lama no, so berapa bulan ini? So lama. So mo memasuki ampa lima bulan. Kalau mo bilang ujang, sekarang so banya panas-panas, tetap airnya nda turung. So tiga hari ini torang panas no. Di Minahasa katu dang. Memang ada ja baujang sadiki, mar cuma rinte-rinte, abis itu so mo panas ulang. Mar ya so bagitu. Iyo. Sama deng tadi juga no, untuk turung-turung kamari, tu lia, kan banya skali lubang kacili deng lubang basar, dari Tomohon sampe Manado, Tin. Iya. Dorang so mulai ja kase tanda. Oh, mo bekeng berarti. So, mungkin dong so gambar dang. Dorang so gambar deng cat putih. Oh, iya. So pake ini, so apa, berapa firkan. Berarti katu sudah dong so mo bekeng no itu. Iyo. Kong kalau mo pelomber, pelomber do bae-bae. Jang ko maling baru tiga hari so tacabu tu pelomber. Serta ujang bage tacabu. Iyo, jangankan ujang karas, cuma rinte-rinte. So bocor. Iyo. Lantaran katu hari kwa, dorang da bacerita, tu kadang-kadang torang, ngana deng Tin ja bacerita. Ja apa jo, ja tersinggung. Ja tersinggung dang dorang. Utu ni mo bilang itu satu instansi mana, dinas mana. Mar akhirnya katu dorang so ja beking-beking no katu tu jalang. Ada le kita tu, pokoknya dia berpengaruh dang. Iya, iya, iya. Dia bilang bagini, "Ngoni dua ja bicara, torang ja tatawa, ngoni kira torang da tatawa itu apa? Kena di jantung." Tatawa, dia bilang tatawa manangis. Ja kena di jantung tau. Iyo. Oh iyo, masa le. Apalagi dorang, apalagi Tin, ngoni dua deng Tin itu kalau so bicara so berapa hari punya. Aduh, lengkali dang ja sapu-sapu di dada. Mar dorang bilang, "Mar kasiang, anggaran belum turun." Iyo katu. Jadi iyo, mo beking apa? Kan Tin deng Utu ja bela to. Torang ja bilang kasiang belum ada anggaran. Iyo, basabar jo no. Belum rapat untuk penetapan bahwa ini torang akan mo beking ini, mo itu dulu, mo apa kote, revisi anggaran dulu. Revisi anggaran. Itu. So itu kadang-kadang juga ini lubang dapa lia kacili mar dolong. Nah, itu. Serta tamasuk sana bagitu. Dong gale kan cuma sadiki. Iyo. Ini to kosong kote di situ to. Iyo. Gitu. Tamasuk sana tu bola bau talempar. Iyo tu, ya jadi lagi. Mar ya, mudah-mudahan jo dalam waktu dekat ini, lantaran dorang so ja kase tanda-tanda. Iyo, bae juga di Minahasa Utara sana, Utara. Tu banyak sekali jalang-jalang rusak. Iyo. Mudah-mudahan katu depe pemerintah so mo perhatikan, so mo perhatikan, so mo beking. Karena tadi Utu nyanda ada topik hari ini. Iyo. Jadi tong tada bae-bae punya. Apa saja tong dua dapa ingat tong tada. Sama dengan apa to? Sama dengan meitua. Nah. Kalamaring. Kiapa le? Pas mo, Utu mo ba apa? Ngana talia ngana kurang ja mengeluma itu, ngana so pastius to pa Ola. Bukang, dia talalu banya bakarja. Ko? Jadi kadang-kadang so banya mengeluh. No ngana kalu malam ngana uru akang no. Kalamaring. Pas to dia mo bastrika, mati lampu. Kong dia marah-marah. Dia marah-marah, nyanda lama manyala ulang. Kong? Ko Utu bilang begini, "Cabu ka sana tu strika. Iya. Jangan apa, jangan rusak." Dia mati ulang tu lampu, Tin. Kong dia cabu tu strika. Ya, dia pe pasang ulang, so nyanda panas. Dia bilang, "Itu kok ngana." Ada ngana bilang, "Biar jo pasang terus, Utu dapa inga. Utu pe temang." Iyo, dia biking strika to? Si biking strika. Strika rusak. Iyo, strika rusak. Utu bilang, "Ah, nanti mo bawa pa Utu pe temang." Oh, tu ngana pe temang da biking tu strika tu hari. Apa? Iyo, tu cucu dingin, cabu panas. Utu bilang, "Aduh, iyo, kang, untung dia sini." Bukan main kok tu temang itu. Dia bilang, "Oh, kita, mo apa tu? Strika listrik apa rusak?" Gampang. Kecil. Bawa jo pa kita. So banya skali. Da kita da beking-beking tu strika. Bukang cuma ngana pe strika. So banya orang. Dia so bilang-bilang tu pejabat ini, pejabat ini. Toko ja bajual strika, peru strika listriknya. Ko Utu bawa. Duh, dengan segenap hati, Tin. Utu bilang, "Sudah, so apa? So klar?" Dia bilang, "Oh, sudah, ngana pi lia jo di situ." Dia da cucu, Tin. Iya. Dingin. Utu bilang, "Dingin." Dia bilang, "Baru cucu kwa." Iyo, sadiki le. Sadiki le. Wah, biar Utu pe lantaran so apa? Lantaran dia so biasa babiking strika, Utu cabu jo no. Biar jo, nanti pi apa di rumah, coba di rumah. Hi, Utu, serta cabu dia panas. Serta cabu dia panas. Utu bilang, "Bukan main ngana da beking ini." Berarti dia sama deng ja charge. Dia biking tu strika sama deng charge. Cuci dulu, serta dia pe strom so maso, karena cabu dia panas. Nih, so itu. Mar so musti katu, kalau dia mati manyala, mati manyala tu strom, ada baiknya kalau ada alat-alat begitu cabu ka sana. Iyo, to, supaya ada. Karena kalau dia lampu mati manyala, mati manyala, dia pe naik turun, dia pe apa? Voltasi. Heeh, dia bikin rusak tu barang-barang elektronik, no? Barang-barang elektronik. Jadi nimbole. Mar torang pe pembicaraan ini banyak. Apa tu? Ta bilang nda ada topik. Nda ada topik. Kita mo cari-cari. Dong bilang rampa-rampa campur. Rampa-rampa campur tong pe topik hari ini. Apa jo ngoni mo komentar, ngoni mo saran, masukan, ngoni mo carita, silakan jo. Silakan. Ya, jadi ngoni mo bilang apa, ada tu ada masukan, kritikan, atau saran, atau solusi. Atau ngoni mo undang hari Minggu ada pengucapan. Pengucapan, di mana? Pengucapan di mana ini, eh? Di mana kote dong da bilang? Ada no, so ada, so mulai. Ta so lupa no dong da bilang. Pengucapan di Wori. Di Wori. Di Wori, Wori. So itu biar dong bilang, "Aduh, pe mahal ini, pe mahal itu." Biar le mahal, tetap beking pengucapan. Tetap bekeng, dong bekeng. Manado ini, Tin. Sulawesi Utara. Manado di mana-mana resesi. Iyo. Di Manado resepsi. Resepsi. Dulu orang bilang mengeluh, "Oh, resesi, torang pe Indonesia resesi." Susah sekali mo cari doi ini, seluruh Indonesia da resesi. Mar apa dong lia di Manado? Resepsi terus. Biar cuma apa dong bilang, biar apa pe hari jadi le dorang beking. Cuma ayam da menetas depe telur da ada, jadi ayam enam, dong biking syukuran. Dong beking syukuran. Paling dong bilang, "Kiapa ngoni pe doi?" Mar ta mo bilang Kota Manado, dorang kembali da raih terbaik di lomba kelurahan se-Provinsi Sulawesi Utara. Bagus itu. Jadi ini Kelurahan Molas, Kecamatan Bunaken, Kota Manado. Dorang ada dapa peringkat pertama di lomba antar kelurahan dan desa di tingkat Provinsi Sulawesi Utara tahun 2025. Oh, jago, kang. Jadi ini keputusan surat Gubernur Sulawesi Utara ini tentang penetapan juara lomba desa dan kelurahan. Jadi penilaian ketat dari apa, dari gubernur ini. Iyo, lantaran yang boleh apa? Lantaran untuk dengar-dengar kata ke gubernur langsung lia ulang, babutul jo ngoni da. Butul ngoni da nilai. Da nilai. Apakah ngoni nyanda hukum tua kase akang doi supaya nilai bagus? Oh, nyanda, nimbole. Pantas tu hari, di apa leko ini, di Tondano, di Minahasa sana, dan Tin, untuk da dekat untuk pe kampung, di Kampung Jawa. Dorang lang kan mewakili Minahasa untuk apa? Iko lomba. Iya, ada iko lomba kelurahan, antar kelurahan se-Sulawesi Utara. Untuk bilang, "Kiapa ini dorang ada pake pe bagus-bagus? Kong ada bawa nasi kuning." Untuk bilang, "Mo bawa di mana?" "Mo bawa di kantor kelurahan." "Kiapa?" "Ada panitia lomba." Untuk bilang, "Oh, so termasuk sogokan itu." Aduh, nyanda komang. Nyanda. Lantaran kasiang tu panitia penilai, belum kata smokol, Oh, jadi dong da kase makang. Dorang sto da se makang. So jadi tuan rumah yang baik, iyo, to? Ator ka sana katu bagus-bagus. Betul. Mar nintau da kurang kata juara ampa sto dorang tu. Juara ampa? Biar da bawa nasi kuning tetap juara ampa. Iyo, sapa suruh cuma bawa nasi kuning. Jadi itu, apa, lomba antar kelurahan ini di tahun 2022, Bumi Beringin jadi juara satu. 2023, Tumumpa Dua juara satu. 2024, Wenang Utara juara dua. Kemudian Molas juara satu ini di 2025. Jadi Molas yang juara satu antar kelurahan, kang. Antar kelurahan. Jadi bagus, jadi katu setiap tahun kan berarti dinilai. Jadi katu paling kok depe penilaian pertama apa? Kebersihan, no? Iyo. Apa tare, to? Deng depe administrasi kata kelurahan, oh, bagimana? Iya, betul. Jadi di dalam kantor kelurahan itu musti ja tulis. Iya. Oh, ini, tim penggerak PKK ada kegiatan seperti ini, ini. Iya. Dorang pe doi kas ada sebanyak ini. Ada samua. Ada terpakai, ada ini, ini. Soalnya kita pernah dulu ada KKN di Kanonang, to? Dorang kan dapa juara satu tingkat nasional dong pe kelurahan itu. Iya, Kanonang. Kong kita maso di depe kantor lurah. Oh, lengkap skali. Lengkap, Tin. Dana sekitar bagini. Iya. Dana ada so terpakai, ada bekeng ini, napa depe gambar bagini. So ada depe foto-foto samua. So bagus no tu bagitu. Jadi nyanda gampang-gampang itu mo rai bagitu, to? Jadi memang katu depe ketentuan-ketentuan, depe penilaian, samua ada dang. Bagimana depe pengairan, depe di pedesaan, di kelurahan. Apakah di masyarakat ini banyak mengeluh atau nyanda, to? Berapa ngana pe masyarakat pe jumlah, perempuan berapa, laki-laki berapa, anak-anak berapa. Ngana pe masyarakat di sini yang ada di garis kemiskinan ada berapa. Kalau nda ada berarti, aduh, berhasil, bagus ini, iyo to. Ada dia pe penghasilan berapa, ada janda berapa, duda berapa. Kalau dia pas-pas cuma 22 deng 22, sama ko kaweng jo ke sana. Kaweng masal jo. Berapa kali di kelurahan ada kase kaweng masal. Iyo. Kita pernah untuk ta pe kelurahan itu waktu itu ta pe hukum tua masih Pak Roni Lumentut. Iya. Kong dia bilang bagini, "Tin, Tin, kiapa? Ada kaweng masal." Kong kita bilang, "Kong apa ada urusan apa deng kita?" Iya, iya. Kong dia bilang, "Kaweng jo." Kong kita bilang, "Kong?" Kong dia bilang, "Kita cari akang. Masa mo cari pasangan cuma rabu-rabu?" Nanti kita cari akang, Tin. Aduh, dapa tako lei mo cari akang tu. So depe waktu, so kurang jam berapa, so kurang sabantar, kong so baru mo cari. Aduh. Jadi memang katu ini dang, ini pemilihan dang apa, lomba desa deng lomba kelurahan memang transparan. Iya. Nyanda katu berarti tu lalu-lalu nyanda transparan. Sekarang lantaran pe abis itu dari panitia lomba kase laporan ke gubernur. Begini, Pak, torang da apa. Jadi memang katu ya, kalau umpamanya lomba desa kata depe taru juara pertama dari Lolayan kan, Kecamatan Kapendakan Dua. Itu dari Bola Mangondo. Iya. Langoan lei tu Maratas Dua lah dapa. Dapa, oh, dorang kok bagus memang tu Langoan itu. Dari dulu. Baru untuk lei katu pe kelurahan juga di apa itu, di Tondano Utara Kampung Jawa itu. Itu di Minahasa, kan? Minahasa. Tadi yang kita ada baca kan Manado. Iyo. Molas itu, Tin. Dia juara satu. Kecamatan Bunaken. Iya. Pertahankan katu. Jadi ngana bilang apa? Harus transparan. Iya. Sama juga. Ini kan Minahasa dapa penghargaan lagi. Iya. Penghargaan wajar tanpa pengecualian. WTP. WTP ke-11. Waduh, langsung banyak sekali. Secara berturut-turut. Laporan keuangan pemerintah daerah LKPD tahun anggaran 2024. So itu. Jadi ini diberikan oleh Badan Pemeriksa Keuangan BPK Republik Indonesia. BPK RI. Dorang sebagai apa, bentuk pengakuan atas pengelolaan keuangan daerah yang akuntabel dan transparan. So musti pertahankan juga tu bagitu, Tin. Supaya katu jangan sampe dapa, umpamanya sekarang kalau WTP, berarti memang tu depe pengelolaan keuangan so mulai bagus. Iya, betul. Iya, jangan sampe jadi rupa, aduh, disclaimer atau apa. Iya. Wajar dengan Wajar tanpa pengecualian. WTP itu. Kalau ada juga wajar dengan pengecualian. Dengan pengecualian, iya. WDP. Jangan katu kalau so memang pertahankan supaya depe pengelolaan keuangan kadang-kadang gue kok bukan katu orang, ada oknum-oknum. Itu kok kadang itu yang begitu depe administrasi bagus. Bagus. Kalau tu dapa juara begitu. Eh, kong kita bilang ini Menteri Koordinator Bidang Perekonomian, Menko Perekonomian, Airlangga Hartarto. Dia ada bilang kata, ini kredit usaha rakyat KUR dang, yang KUR perumahan dang. Iya, iya. So mo dapat bisa diluncurkan di bulan Juli ini. Oh, so boleh. Jadi dia bilang, perumahan-perumahan yang dibutuhkan itu kata sesuai dengan peraturan Menteri Keuangan toh, dan juga peraturan Menteri Perumahan dan Kawasan Pemukiman. Perumahan, kawasan dan PKP. PKP. Jadi itu, ini katu diperlukan landasan peraturan pelaksanaan toh, untuk pembangunan perumahan. Jadi bagi masyarakat, mengingat ini pemerintah segera mengucurkan dana dari Danantara untuk sektor perumahan. Jadi dorang akan kerja cepat supaya menyelesaikan ini peraturan menteri terkait usulan ini skema dan mekanisme KUR ini. Iya, lantaran kan banyak umpamanya dari untuk torang dengar-dengar berita di radio tuh tentang ini perumahan-perumahan. Pemerintah banyak sekali ini lah bangun rumah, Tin. Lantaran mo bantu pa tu masyarakat yang kurang mampu. Iya, betul. Jadi ada depe level-level atau Masyarakat yang kurang mampu yang belum ada rumah. Rumah. Memang kadang-kadang juga ada tu dorang ja kase usul, oh, depe tipe rumah begini. Iya. Ada depe tipe rumah begini. Kalau dulu kan, apa, RSS dang, rumah sangat sederhana. Iya. Boleh juga cuma rumah sangat sederhana, rumah sederhana. Kalau dia RSS, rumah sangat sedih. Sangat sedih. Iya. Tu S1 so ganti bukang sederhana, so ganti sedih. Jadi torang katu tetap menunggu no ini, apa, program pemerintah ini untuk membangun rumah ini untuk masyarakat yang tentunya katu layak menerima, toh. Iyo. Jadi masyarakat tetap, dan itu nyanda gampang, didata itu. Iyo, di samua didata. Jadi bukang apa, ada depe kriteria. Jadi nimbole badusta-dusta, toh. Nimbole, Tin. Nimbole ba, dong bilang, nimbole batowo-towo. Kalau memang butul, butul. Dorang, oh, belum ada rumah ini keluarga ini, dan keluarga ini memang perlu dibantu. Nah, itu. Jadi memang katu yang mana dang tu memang perlu, bukan samua asal. Jadi ada juga kategori ASN, ada rakyat biasa. Iyo, itu ASN maksudnya dia pe gaji yang masih di bawah. Iyo, jadi dia belum mencukupi kalau Masih di golongan dua ke bawah itu. Jadi bukan samua. Nyanda. Ngana so ada rumah. Menuntut. Iyo. Ngana so ada dua rumah, kong ngana le mo tambah le. Nintau kote ngana mo se kos tu ngana pe rumah, kong ngana bilang pura-pura pi pa pemerintah, "Aduh, kita kasiang kok so payah skali." Sama deng Utu tu dapa bantuan-bantuan rumah dang. Iyo. Karena kena banjir. Iya. Akhirnya apa? Dorang kase kos dong pe rumah-rumah itu, sesewa. Dong nda tinggal, lebe bae kong nda mo ambe, jangang. Iyo. Itu kan uang negara itu, toh. Sama deng tu dulu-dulu dang tu Utu pe temang. Ada kena, dia kena longsor. Nah. Dia tinggal di Tuminting, kena longsor depe rumah. Mar cuma apa, cuma apa kote itu tampa momasa? Dapur. Dapur. Oh, di sana dapur le. Dapur langsung tahu, cuma dapur pe ujung le da dapa. Kong kasiang, pemerintah kase akang rumah. Oh, di rumah di salah satu dang tampa yang dia nyanda pigi-pigi, dia cuma jual. Itu nimbole itu. Nimbole itu bagitu. Ya, akhirnya kan tu pemerintah bilang, "Ih, kiapa da suruh tinggal pa ngana, ngana cuma jual." Musti, ya, so musti, so itu sekarang so banyak pengalaman-pengalaman begitu, pemerintah juga so musti teliti. Iya, toh? Oke, torang mendengar informasi, kemudian Utu mo baca, Utu deng Tin baca SMS WA 082195835080, kemudian di TikTok, di FB, dan di YouTube, ya. Jadi torang pe topik hari ini bermacam-macam. Bermacam-macam. Apa saja yang menjadi cerita Anda, keluhan Anda, silakan sampaikan. Tapi jangan bertanya, eh. Yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Saatnya Tinde Utu baca komentar, saran, dan masukan. Ya. Yang bertanya nda mo dapa baca. Ini dari Kristen Lee. Shalom, selamat pagi. Tanta Tin deng Om Utu, salam akang kita dari perantau. Oh, di perantau. Timika. Oh, wih, iya. Timika, Papua sana, kan? Ini dari siapa ya? Dari King Lim. Ya. Tanta Tin deng Om Utu, jang lupa salam jo juga for kejaksaan dan pengadilan. Oh, iya. Iya, semua yang lagi kerja. Kerja-kerja di kejaksaan. Semangat, eh. Semangat. Jang lupa tu kampung Tanawangko, Ranowangko. Oh. Ranowangko, oh, Ranowangko. Ranowangko itu di Tondano. Tanta Tin, Om Utu, jang lupa kase jo inga kwa. So oras pengucapan bagini, hati-hati yang punya hewan piaraan anjing, ne? Iya. Oh, doger, kang. Doger. Bodoh, so banya, Tin. Hati-hati. So itu musti kurung di dalam. Lantaran pemerintah da bilang tuh, kalau piara binatang, jang kase biar dia liar ke sana kemari. Jangan ngana cuma lepas bagitu. Pagi-pagi ngana so buka ngana pe pintu, sengaja kote mo lepas, kase biar jo dia buang kotoran di luar. Baca jo tu, ada? Iya, ini selamat pagi Om Utu deng, dari Foni. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Mo bilang kwa, apa ini tentang peserta ujian tertulis basis komputer, UTBK, jalur mandiri. Aduh, kadang-kadang torang lia so nyanda butul no, banya yang balewat jandela, banya yang lewat pintu belakang, bukang dari pintu muka. Bagimana ini, kang? Oh, untuk hal tersebut torang mo tegaskan bahwa di jalur mandiri banya ya dengan depe apa, peserta ujian tertulis da terima dengan jalur kedekatan, bukang dengan jalur mandiri. Terima kasih dari Tante Foni. Iya. Oke. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin, Doni Tomohon. Ya. Om Utu, di sei rumah pa kita di Tomohon, ja batogel akang. Kita kira polisi ja sweeping. Tu togel bagitu kang, Om Utu. Ya, apa itu? Kita kwa mo lapor, mar so berapa kali da lapor-lapor, mar cuma ulang-ulang trus no. Dong kata ja ba itu togel kata. Di mana itu? Ja barumus. Barumus. Kalau so ada kenal ampa angka, bilang kemari, iya toh. Berarti bagus ngana pe mimpi. Kalau ngana ada mimpi, sampai. Mar katu memang dari Buce. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara kalau jalang, jalang Om Utu bilang tadi so ada tanda-tanda. Jadi berarti pemerintah sudah memperhatikan torang pe pengeluhan dari pengguna jalan raya. Apalagi kasiang torang pengguna motor yang dari Tomohon ke Manado lantaran kerja di Manado. Perhatikan akang, beking akang. Terima kasih dari Om Buce yang babadengar kata di, iya, kalau so jadi so apa ini? So sampe. Ini, iya. So sampe di kantor. Ini kita jadwal kegiatan Almanaka HUT Kota Manado ke-402 dan Manado Fashion Carnival 2000. Tadi boleh baca samua. Iya. LPU so mo mara. LPU pe kira torang ada dapa bayar. Jadi, kalau ngoni mo suka mo baca, datang jo kamari. Kong supaya torang baca, mar ada depe biaya, eh. Iya. Ini, sapa ini? Dari Mam Foni, ya. FK. Pak Taufik, terima kasih. Pagi, Tante Tin, Om Utu. Yuk. Yang selalu bikin semangat di hari baru. Salam sehat, semangat selalu. Terima kasih. Ada dari Pak Felix. Ayo. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Cuma mo kase masukan kwa buat Tante Tin deng Om Utu yang mungkin sering aja ada pigi lia-lia sunset kang di pinggir pante. Oh, mar iyo, tu hari kita di bahu. Tu di Malalayang Beach Walk do so tabiar skali no. Coba tolong apa, pemerintah Kota Manado kwa perhatikan akang. Da buang doi pe banyak skali dia bikin itu. Musti ada kata depe pemeliharaan. Harus ada. Dari Pak Felix. Ini, mat pagi Ba Ober, kalau boleh Tante Tin deng Om Utu, biar pensiun tetap jo menyiar di Ba Ober. Karena pemirsa sangat terhibur dan cocok sekali. Kong sapa mo se gaji pa tong dua dang? Kong torang mo tagi di dos dang di jalang. Tadi Utu mo badiri kong mo tagi-tagi dang. Ada dari Jenly. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Aduh, kebetulan kang yang ada topik. Torang ini mahasiswa Unsrat. Ada mo bilang kwa, torang di Unsrat mendukung program SPPI. Utu nintau ini SPPI apa. Jadi torang ambil bagian sukseskan program pemerintah tentang makan bergizi gratis. Terima kasih dari Jenly, mahasiswa Unsrat. Ini dari TikTok. Selamat pagi kawan, salam sehat Pak Wahono. Ya. Selamat ya semua masuki purna tugas. Sehat-sehat. Soleman Darus. Pagi Tante Tin, salam sehat selalu, iya. Yo, ini ada dari siapa ini? Jennifer, selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Mo bilang kwa tadi ada tu bapak ada babilang dang ada tu yang iko blakang, iko pintu, iko jandela, tentang UTBK mandiri. Oh. Kalau torang dari Unsrat ini mo bilang tidak ada, itu hoaks. Samua itu harus melalui pintu muka. Nyanda ada pintu sei deng blakang. Jadi nyanda ada pintunya, ada kedekatan. Kalau jandela dang? Iya. Jandela jangan buka nih. Dari Ibu Jennifer kata, salah satu dosen di Unsrat. Terima kasih. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin, shalom. Yo. Mo ulang-ulang bilang biar instansi terkait banging depe talinga sampe pastiu. Ya. Kalau dorang monitor tu jalan Ahmad Yani Sario, apalagi yang di muka SPBU, Yo. Nanti so ada insiden baru mo ba gera kata. Tu ombak so lebe basar. Maaf dari Om Burs kata. Ini dari lobang-lobang kata jalang di situ. So banya lubang. Jalang Ahmad Yani. Ahmad, odo, itu tu hari, dari 08151000 sekian-sekian. Terima kasih, apa, Tante Tin deng Om Utu, teman-teman yang ada di Jalan Toar yang mau menerima bantuan. Apa, tes-tes suaranya Tante Tin deng Om Utu kata ilang-ilang. Oh. Maaf, mungkin signal di dekat Calaca pelabuhan lagi lemah. Oh. Terima kasih. Mar so dapa dengar di HP, terpaksa dengar di HP, di HP jo. Iya, terima kasih nih. Iya, pagi Ba Ober, karena selalu dengar pa Tante Tin jaga bilang abis makan di rumah makan, langsung manimpang seka meja. Iya. Kemarin paitua so langsung praktek. Karena dapa ingat Tatin. Semangat pagi, Ambo Tua Tatin. Iya, no. Nah, jangan kasiang tu bapikir bagini. Oh, ada kwa depe orang kerja. Soalnya kita masih mo bacarita kong talia. Iya. Tu di meja talimburan nda beres, tamalas. Atau kadang-kadang di rumah, kang. Oh, no, itu, mo tunggu kong itu mo seka. Tapi mama itu dia. Berani dia lia, ni anak-anak kan dulu tong pe kaka ade. Iya. Abis minum tu gelas taru sini, taru sini. Kong ta pe mama bilang bagini. Iya. Kiapa ni tentara so berbaris bagini? Tentara apa? Gelas-gelas kong tidak berbaris. Kiapa ni tentara so berbaris bagini? Dia bilang tentara kata. Ini dari N Raka. Pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Cuma mau berbagi saja nih, Iya. tentang kesehatan. Minum air putih hangat itu merupakan kebiasaan yang baik. Kita pe kebiasaan itu tiap pagi. Semoga torang selalu sehat. Untuk torang samua ne, salam sehat dari M Raka. Iya, ini dari Delf. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu, sehat selalu, iya. Yo. Selamat pagi, Ba Ober. Tante Tin deng Utu. Mo bilang makase banyak for instansi terkait yang so beking itu lampu merah di pintu masuk ke tol. Ah, so terjawab, toh? Terjawab. Deng mo bilang selamat dan sukses for remaja KGPM yang ada beking kegiatan perkemahan remaja di Tompaso, Minahasa. Dari hari Selasa sampe penutupan hari Sabtu. Tetap semangat for remaja-remaja, terlebih panitia so nda ja tidor butul. Ya. Tuhan berkati. Iyo, ta pe cucu le tadi malam ada pigi di apa? Perkemahan remaja pemuda di Sea sana dang. Dia pulang ke sana so jam 1. Dia kan remaja teladan Rayon 2 to. Iya. Kong pulang so jam 1 tadi malam. Ini ada dari Om Martin. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Ini Om Martin di Pasar Langowan. Kita ada putar keras-keras. Kita salah satu penjual Barito yang ada di Langowan. So berapa dang 1 liter? Harga bagaimana ini? Iyo, Om Marlon. Ini kan mo bilang kok pa tanta-tanta yang so mo dekat kan tu pengucapan, "Do, pagi-pagi bagini masih sepi no." Mari jo. Nanti torang kase mura akang. Mar yang penting torang beking itu pengucapan. Terima kasih dari Om Marlon di Pasar Langowan. Iya. Oke, dang. Mat pagi, Ba Ober. Apa, ikan semakin, oh, ikan kok, ikan itu. Semakin mahal, rumah tinggal juga semakin mahal dan semakin kecil. Mulai tahun depan, pemerintah mensubsidi bagi rumah yang tipe luas 18 meter persegi, satu kamar dan ruangan yang cukup. Dan harga berkisar 90 jutaan ke atas. Cukup keluarga kecil, satu anak, satu istri, atau satu suami. Itu yang akan dapat rumah subsidi, angsuran terjangkau. Terima kasih, by Rian Malalayang. Terima kasih, iya. Info pengucapan Langowan tanggal 20 Juli, iyo. 20, iya. Ta deng Utu le maso di Minahasa tong dua. Minahasa samua, kang, rame ini. Kong kita pe rumah tampa basingga orang-orang, no. Tin memang tu pertama-tama. Ini Roy Kando. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Shalom. Pagi, Roy. Salam sehat selalu, salam dari Lampung. Oh, iya. Pendengar dari Lampung. Iya. Ada Ferlin. Assalamualaikum, Ba Ober. Waalaikumsalam. Tante Tin deng Om Utu. Salam dari Buata Atinggola. Oh, iya. Oke, jauh ini. Selamat pagi, salam hangat untuk Tante Tin deng Utu. Semoga sehat selalu. Salam terindah untuk seluruh pengurus dan anggota Ikatan Arsitektur Indonesia Sulut. Baku-baku sayang, baku damai, baku-baku bantu dalam setiap urusan pembangunan di Sulut. Ya. Salam dari Pak Taufik Antai, arsitek IMB Manado. Di TikTok kirim GIF, di WA kirim komentar. Ah, mantap tu bagitu. Iya to? Ada dari Om Nyong. Pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi-pagi. Ada mo bilang kwa. Apa do? Tiap hari ada acara di Pasar Tematik Tongkaina, Kecamatan Bunaken. Kong de pe puncak acara nanti tanggal 14 Juli. HUT Kota Manado mo bikin di sana. Itu ada pesta rakyat dalam rangka HUT Kota Manado. Happy birthday Kota Manado. Iya. Mari jo torang sama-sama pigi ka Bunaken. Iya. Oke. Selamat pagi Tante Tin deng Utu. Dari Liberty Rimbing Girian Permai. Aduh, cuma mo kase inga untuk masyarakat Kota Bitung. Ya. Supaya membuang sampah pada tempatnya dan jamnya, yaitu jam 6 sore sampai jam 6 pagi. Ya. Dan untuk kendaraan angkutan umum, tolong menyiapkan tempat sampah di dalam kendaraan, supaya penumpang tidak buang sampah ke jalan. Bitung hebat, Bitung bersih, Bersih bagian dari iman. Terima kasih. Terima kasih. Ada dari Yulita Rompas Kiniar. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Cuaca di Kiniar Tondano cerah, secerah Tante Tin deng Om Utu. So, Tante Tin, kiapa dengar-dengar so detik-detik terakhir kata. Detik-detik terakhir. Aduh, padahal Tante Tin deng Om Utu beking semangat pagi-pagi. Ya, bagimana le kang? Mar sala-sala katu kang. Kalo torang lebe suka kok terus-terus. Terima kasih, sehat selalu, Tante Tin deng Om Utu. Ini selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Sorry, baru dengar. Ya. Soalnya pagi-pagi so bapacol jauh dari perangkat. Apa akang tu nudul baober? Dudul. Judul. Judul. Tong pe judul tinutuan campur. Nyanda ada judul. Dari Jeta Tongkaina Tengah Minsel. Cuaca cerah. Ya, ini ada dari Lydia. Selamat pagi, Baober. Pagi. Mo bilang kepada masyarakat Minahasa, apalagi yang so mo pengucapan dekat-dekat ini. Yang mo perlu daging B2, bilang jo, pigi jo di pasar, apa ini? Tongkaina. Bongkudai, Moat. Aduh, kong pende jo. Banya yang masih mura-mura di sana, kong dia pe apa, dia pe B2 kata muda-muda. Terima kasih. Eh, Feral so tapake tu HP, kita ada suruh buang kalamaring. So suruh bekeng di dua tampa. Jago ni Feral. Nyanda jadi. Tapi bilang pa Feral, ini kita pe password ini. Kalo ngana bekeng nda jadi, ngana buang jo dari IT situ, ngana buang ke laut. Eh, nda lama 15 menit dia datang. Ta bilang so buang, oh nyanda, so jadi. Hebat kote, ada kote orang dalam, torang pipi kaluar. So itu. Dia so bakuku. Ada yang ba SMS nda ada pulsa. Sama tong dua 11-12 nda ada pulsa, tamo yes. Mana ada pulsa le. Ini ada dari Feki. Selamat pagi, Baober. Ada mo bilang kwa, ini pengucapan kan so dekat. Angka kwa tentang topik pengucapan, apalagi di Minahasa. Itu kan lantaran dia pe bahan-bahan pokok le so nae. Tunggu, belum depe waktu, masih tanggal begini so mo angka. Supaya masyarakat pola hidup sederhana, jangan dorang berhura-hura, berfoya-foya. Abis itu, hari Senin sudah so ada orang datang batoki lagi di pintu. Pura-pura belum bangun. Terima kasih dari Feki. Ini, Om Utu, Tante Tin, maaf lebe dulu, ne. Yo. Om Utu bilang tu jalan so kase tanda. Tanda apa do, eh? Inilah tanda-tandanya panah asmara yang ada di hati ini. Hah, so kase lingkar dari itu jalan-jalan mo bekeng. Bukang panah asmara, tanda asmara. Ini ada dari Rian. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Kita Rian, salah seorang dokter yang ada di salah satu rumah sakit. Mo bilang kwa pa tamang-tamang, pendengar-pendengar RRI yang suka makan manis, tapi takut plak gigi atau bahkan gigi berlubang. Tadi ta dengar di oto, Tante Tin deng Om Utu bilang mo bapolomber. Kita kira gigi, kita dokter gigi. Oh. Ternyata kote jalang. Mar tenang dulu, ada cara ni, ada lebe cara untuk menikmati yang manis-manis tanpa harus khawatir sama kesehatan gigi. Nanti eso, bikin penasaran dulu to. Oh, bagitu, eh. Eso tadi mau baca. Dari dokter gigi di salah satu rumah sakit. Oke, makasih. Dang. Selamat pagi, Manado. Pagi hari ini, Baober, Bapak Utu deng Ibu Tin. Ya. Cuaca cerah, maaf. Tu hari pas topik waktu Hari Bidan Nasional, ada tu om da bilang tu bidan di Teling. Iya. Tu bidan pe rumah dulu, baku birman sebelum torang pindah kita pe mama Ani pe ana. Selamat, cuma mo bilang de pe mama Ani pe anak. Oh, de pe mama Ani pe anak di bidan dang dia dang. Iya. Ini ada dari Angelin. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Acara yang selalu dinanti-nantikan dan menarik untuk didengar. Salah satu beking tatawa dan torang juga menerima informasi. Tu hari, torang ada pi Kelabat dan nae oto. Kasiang tu jalang. Ada bilang kata rasa-rasa mo bataria. Iya. Padahal tu hari tu so sadiki lama Tanta Tin deng Om Utu bilang, pemerintah so ukur-ukur. Mungkin so katu da ukur-ukur, ukur mo manjae jo calana deng manjae baju. Baru mo beking tu jalang nyanda. Ini kan terbukti. Torang ada pi Kelabat, ya, amper nya terus. Boleh jo, yang penting cari-cari jalan-jalan alternatif. Terima kasih dari Angelin. Makasih. Oke, dah. Ini dari Boy Boboy. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Tin, deng samua penggemar di mana saja berada. Ya. Salam sehat samua, jaya selalu Ba Ober. Salam olahraga. Tomohon hadir di cuaca, dapa lia mo cerah. Ya, dari Yulio. Jangan batelefon, eh. Ya, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Tin deng Om Utu. Salam presisi. Saya sebagai salah satu anggota Polri, sekarang lagi tugas di jalang kasiang. Mar, boleh jo, so aman dan lancar. Cuma mo bilang, selamat dan sukses untuk Kombes Pol Irham Halid, SIK, SH, MH, atas dilantik menjadi Kapolresta Manado. Oh, banyak selamat, Pak, ya. Pak Kombes Pol Irham Halid. Kapolresta Manado. Kapolresta Manado. Oke, dang. Ini, Deng Frans di seputaran Ring Road. Yo. Tabea, Om Utu deng Tante Tin. Tabea. Kita cuma mo cari tahu kalau tenaga outsourcing gaji di bawah 3 juta. Kalau so kena pajak, salam, kiapa ngana pe doi? Kalau kena pajak. Oh, dia pe maksud sto mo dapa bantuan BSU sto, kang? Maksudnya dia pe gaji 3 juta, mar kalau so kena pajak kan berarti so turun. Iya, so sampe 3 juta. Tetap kalau dia sekarang kok kalau di atas 1 juta mungkin untuk cuma dengar-dengar. Kalau torang mau Ini terima, untuk cuma mengira-ngira. Iya. Lantaran untuk tu hari ada kalau so di atas 1 juta so kena pajak, Tin. Iya. Ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat jo ne. Bagus no ini program pemerintah, apalagi tentang perumahan kita dengar tadi Om Utu dan mudah-mudahan jo mo sampe pa torang kasiang di Tondano, supaya torang so boleh ada perumahan le. Terima kasih dari Lisha Tampi. Oke, terima kasih. Ada dari Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jemaah. Bicara tentang program pemerintah, iya, apalagi tentang perumahan murah, itu katu mempermudah torang juga sebagai masyarakat yang masih indekos. Indekos alias bakos di tampa pa orang laeng. Ini torang dengan demikian membuka torang pe pemikiran supaya ada tiap hari boleh simpang-simpang doi, supaya ada dapa beli perumahan. Iya. So, apalagi yang murah. Terima kasih pemerintah, walaupun ini program belum dapa dengar di mana ada perumahan murah yang pemerintah da beking di Sulawesi Utara. Terima kasih. Makasih. Dari Ahmad. Iya, no, daripada katu dong cuma bayar-bayar kos, toh. Iyo. Dong so boleh beli tu perumahan. Kalau 500 satu bulan, Tin, iya tu 10 apa, 5 juta. Palang-palang jo, no. Tu yang penting kok dia pe kemauan. Iya. Iyo, tu kemauan, kok torang punya ada kemauan, di situ ada jalan. Di situ ada jalan. Selamat pagi, Ba Ober. Yo. Salam sehat selalu untuk Ibu Tin dan Bapak Utu. Ya. Cuma mo bilang hari ini cerah di Kolongan Talawaan. Secerah Ibu Tin deng Bapak Utu pe Ba Ober. Ya. Salam kompak selalu jo dari Ibu Siska di Kolongan Talawaan. Yo. Dari Inge, selamat pagi, Ba Ober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu, mo bilang kwa, so lebe soe ini. Apa le? Pemerintah da bilang, di dorang kata so ada beking itu parkir yang so dorang tangani. Mar, kenyataan di lapangan banyak skali, apalagi di Pasar 45. Banyak skali tu tukang-tukang parkir yang nyanda berseragam. Iya. Bagimana le ini, kang? Aduh, bamana, eh? Dorang dang, oto-oto maso di parkiran, dorang nyanda ada. Serta oto kaluar, dong muncul. Muncul, heeh. Taru kira tu tukang-tukang parkir. Mundur, terus, terus, terus. Parkir-parkir liar. Iya. Oh, maso baparkir, dorang nda ada. Awas kalau so mulai mundur, muncul dorang. So muncul. Minta dong so lia dari jauh tu. So dorang so bilang, "Oh, sudah ada mangsa ini." Rupa orang-orang dia bilang, "Odo, dapa ikan masnya batulang." Ini, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Tin. Salam olahraga di hari ini. Ya. Deng selamat menyongsong pengucapan syukur dari Om Langsing di Tomohon. Ya, ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Jumat ceria. Hari olahraga. Biar cuma picis-picis jo, yang penting sehat, kang. Basuar oki-oki. Terima kasih. Jangan ngoni pandang ini tu cuma bajalang. Iya. Itu sehat sekali. Sehat. Kita kalau di lapangan KONI, Kadang delapan kali putaran, kadang 10 kali. Banyak itu, Tin. Iyo, kalau di lapangan Tikala, bagitu le, sampe 8, 10 kali. Berarti ngana pe jantung masih mampu, masih kuat, kang? Jantung ini berdebar-debar. Iyo. Ngana pe hati juga bagus berarti. Da ta pe hati, hati mana boleh tahan? Maso itu, no? Sindiran kiri kanan. Yang penting ngana pe kalakuan nyanda lain di bibir, lain di hati. Lain di bibir, lain di hati. Aduh, Utu ini dang. Pancing-pancing dia pa kita. Ini dari Soti, Sorti. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Ada mo bilang kwa, ada bagus kwa di Manado, ada salah satu tampa untuk menyediakan kuliner-kuliner yang asli dari Manado, seperti tinutuan. Mar, ya, memang katu di salah satu tampa di Manado juga, di mana ini, di kota, salah satu pusat kota Manado, ada khusus tinutuan. Maksudnya, di satu lorong kata laeng, ada kukis pisang, apa samua. Supaya torang juga sebagai penikmat, apa, kuliner yang ada di Kota Manado, boleh langsung, apalagi kalau berweekend, alias malam minggu. Terima kasih dari Sorti. Memang katu musti bagitu. Nyampe so bajadi. So, kalau so ada yang bagitu kan lebih bagus. So nyanda mo ta, "Selamat datang, Tante Tin deng Om Utu." So, kiapa so selamat datang? Memangnya tong dua dari pasiar. Apa ni? Dari lindungi. Selamat datang, Tante Tin deng Om Utu. Selamat pagi, sto kasiang. Selamat pagi, kang, bukan selamat datang. Cuma bilang, "Selamat datang dari komunitas ojek." Oh. Ojek pangkalan di Tondano. Terima kasih. Kiapa ngana bilang tong dua selamat datang, kang? Selamat pagi, sto kasiang. Iya, to? Selamat pagi. Selamat pagi jo untuk baca, nih. Dari komunitas ojek online, ojek pangkalan di Tondano. Maaf, bukan mo bilang jaha pa pemerintah, mar dorang so mulai beking katu tu jalang. Iya. Terima kasih jo ne, supaya torang juga pe panumpang so bagus torang mo bawa. Ada mo cerita sadiki kwa, Apa do? Om Utu, tentang ojek. Kita ada pengalaman. Ada pengalaman ini. Om Ari kata dia bilang. Kita ada nae di blakang oma. Kong dia mo pi pasar. Kong di salah satu lampu merah, brenti to lampu merah. Kurang kage, kita pe lampu biru, kita langsung gas. Aduh, kita lia ke sana, kiapa ini ada lampu sein, ada polisi dusu. Aduh, kita tancap, Om Utu. Kita langsung gas. Kita belok kanan, polisi belok kanan. Kita pe belok kiri, ta lia polisi so nyanda ada. Serta pertigaan baku dapa deng tu polisi. Polisi langsung prit. Ta bilang, "Abis, mo dapa loku ini." Polisi cuma da bilang, "Hei, ngana pe penumpang so ciri." Terpaksa kita babale. Terima kasih, Pak Polisi. Aduh, ada ya? Om Ari ini dah. Om Ari dapa lei no pagi-pagi. Oke, iyo. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian, Ba Ober, untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaannya Anda so badengar, so banonton. Dan kita akan jumpa kembali di hari Senin mendatang. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.